Ang sinigo. Ma Suresh Jamatia, Khamar parani bai kaijago. Officer tabok, DCS officer, o parani bo. Sal pano ang sinigo. Jara, omtwi borok tongnai rok. Borokni mala phano hai se. Ani hwnwi borokni mukhyamantri, borokni sikha mantri, borokni kaha kaha PWD lamani mantri. Hwnkhe ba rang khaibo borokni area mang rang kwbang kwbang rok sinai. Borok develop sinai. Borok Amarpur chwngsa sinai, Teliamura chwngsa sinai, Agartala chwngsa sinai ta. Bini Ompi, Tuidur, bini Nograi para tang chwngsa sinai ta. ADC area halono hai lama. Bodrok, bodrok, bodrok khe hai. Tini khe hini gari se thangmani yang khe ba nije no bike bai se thok. Bubang se para bike bai ma thango. Gari se laimani yang khe. Omo hai khe chini Tiprasa rokni dosa. Swkang Tiprasa ni dosa se norok buchi lai gradi. Chwng bura bata, hai bata. Boni bagwi bo chwng kok salai tongo. Bo lamani bagwi salai tongo khaithai ba. Hai phano bono swkang chini nangkuk. O rajniti khaikhe 73 bosoro bono Nograi para bakhai. 5 bosoro chini MLA kwchang tongo, chini ma Sindhu tongo. Bwma khlai langkha ba. Oro ni sibo MLA nini parani. Bwma khlai kha norok sadi tabok. Bo elaka kom se kom lama tongwi tongkha mani twi phaiya nangmani ble twi se phaiya. Ani bwmale remote control bujiya bhago. Chini remote control, chini nok ni nokphang, chini nokphang kha tabok chini Maharaja. Chini hani bwsa. Maikhung ni ble, bo wngkha chini ma kotor bupha. Bo chini mai sini de, borokni asol asol bwsa no bo rang puisa borok kok sinai. MLA no mungsa se sarwlai, sarwlai gra mungsa le wasok khaikha. Makiba chini saka bo je bubagra Delhi o je kok salaimani bwswk jora tei aro tongkha. Bono de khwnago muchuk tongkha, makiba chini lama haya twi haya, chwng omo sima rwnai, omo hai khe bwkhango demand bang tongo sagra maliya. Bai bobo nangkuk norok thani go. Chini je Greater Tipraland, Greater Tipraland wngya phano apatoto. Chwng je bubagra tang nai tongmani. Greater Tipraland mama ni baksa no. Mama ni thangwi tongo. Hingke o chini no chwng nai nai. Lama, twi, bura bata, tok, wok, nok, khitai bai chwng tongra sinai. Ha? Kuchukni khwna musugo hai diba? Ani hwnmale ang swrai swrai khe saga musugo. Omo hai o twi salaimani, lama salaimani chini sathai. Chini mathai. Mathai phano khomota buini yaphao thangmani bagwi chwngno rotwi, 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 thwngjakmang, thwngjakmang, tabuk paper, 73 bosor. Norok sibaina, 73 bosor wngkha, waisa CPM, CPM se 35 bosor lagatar chai thangkha. Congress kwchangma jora chaphi langkha. Cholo paltai hwnwi joto milaiwi, o Tipraland bai, cholo paltai bai, IPFT bai BJP no bailaiwi joto bujolai twiwi sorkar swlai tei bini tlang se sana di. Hai bai nirokni kwpal, chini kwpal, Tiprasarokni kwpal le swlaijakya. O hai, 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 hai. Rajniti khaiwi ma bwswk gwnang chamano khano sadi. Jotono janjani politics ni oro jaga bukhuk se sai tongle. Hai da ble, nok tangwi mano sorkar mani building kaham kaham tangro baro. Oro officer bai salaiwi lama, twi, current, moni bagwi si bahai khe parago bo jaga ni jwngjal lai tong, oro jaga kisa misa de rwlai mano. Moni bagwi si ani daityo kotor ma tabuk. Bo jaga belai khe kotor hai si. Tini panchayat o hai lai tongnai kho, ang phone kili ling so. Panchayat council ni under o prai kwrwi kwrwi hokano 31 ta kari. 31 ta panchayat. Ani para hai. Nograi para hai kaisa tong, 255 ta para kari. 255 ta para hai kompok de bang. Office o ma hadu, hospital ma hadu, para ma hadu, school ma hadu. Ge omo hai khe hamang hamang, tini bwswk mas pore hai no hai, nini kami no phai sok pai hai si. Bini kwbangma pore jokhon phai sok bai kha ba. MLA no mwkhang se nukya kho ba tini kom se kom. Nogorai para o MLA phainai kwrwi hwnkhe ba. Tamri kwtal agi, tamri kwtal khe naiyani nangkha wngnai ble. Mwkhang naini naini ya hwrwrw swngnai ble. Hwnkhe ba ang nini elaka o ta tamri kwtal phai si ba. Tei kisa sa de borok bangno wngma bo phaijakmani. Nogo nogo thangwi himani abo tini pal khe no chini Nogorai para phai thangkha ble. Samanai jadi. O nukya borok siniya borok hwnkhe no. Buko mwkhang sini ni ruk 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 rok kha salai khe wngnai. Khna thokya kok khe bo tirok khe. Jai hok. Kok to o kok rokno sagani thangliya. Asol nangmani kok khna muchuk bo tongnai khna jotono. Borok chukliya, aswk siya, nijeni parani borokno tesa rwliya, phatarni borokno se naharwi, MLA charwi, tabuk khe soi nang khe se phatar se ma khlai bai sio. Hini borok job saro tongo. Ang jotoni swbai MLA ni bisingo, Tipra Motha 13 jonani MLA bisingo, joto research khai di. Chini borom gwnang sir Pathalal Jamatia hai khe din salsa ba bariyawi hinai gulinai tei tei joto appreciate khaima tongo. 13 jona MLA joto appreciate ma khaio. Pathan nwng bahai khe aswk rok khe phuaio phaina hinkhe direct 9:30, 10ta. Khud ang bai tong phai khe boni madam bwswk rok sok phai khe hwnwi call ma khaio. Twi duro se visit khai tong borok rok se. Omo hai MLA se chwng nai tong phai khe chwng proud wngthai se kok le bo se phatarni hwnwi kok se sai tongo. Phatarni je samung tangwi kaham khe phunukma bwskango nukjaknai, oroni local 5 bosor khaiwi twma khaima kha chwng phunuk rwnai chini MLA omo hai swmai tangjak hai se. Ang o kok kwcharo nw sanai se. Chwng bono o thang hai khe chwng salaiwi, son rok chaya khe kok sai phai phano mungsa wnglaiya nai. Kintu ang sao, Nograi o hwnkhe chwng joto sai mano, lekha kwrwng para hwnwi. Kintu lekha kwrwng para ya. Khoroksa ba attested malik kwrwi jaga o se tini lama kahama, building kotorma kotorma, chini MLA sir rok manajak khe nukho. Lama bahai bo. Sikha le oro se gwnang kok thang. School tini visit khaikha matro 40 jon student, high school. O omo school buini primary school, SB, junior basic, JB school ni nok kaisa wngya Nograi school. Hai si proud.